Je t'ai enterré de mes propres mains. Alors pourquoi, ce soir, le vent me rapporte-t-il exactement les mots que tu m'as murmurés la nuit de nos noces, dans une voix qui est la tienne, mais plus affamée? Il y a 3 ans, Dame Éléonore de Valroche a enseveli son époux sous le grand sorbier qui domine la cour d'honneur. 3 nuits plus tôt, le même homme est sorti de la forêt, avec le sourire de Clément, sa voix grave un peu rauque, et des yeux qui brillaient comme de l'ambre chauffé à blanc dans l'obscurité. Ce n'était pas Clément. C'était un « change-peau », une créature ancienne qui avait investi le corps agonissant pour survivre. La loi immémoriale de la cour sauvage est implacable, pour que la peau volée ne pourrisse pas, le monstre doit la lier au cœur qui a le plus aimé le mort, le mien. Si je le repousse, la peau se détériore et la créature meurt. Si je l'accepte, je damne mon âme auprès de l'être qui a assassiné l'homme que j'aimais. Dans les 2 cas, il ne me laissera jamais partir. Je me tenais à la fenêtre grillagée de la tour sud, celle que le cousin de mon défunt mari, le baron Aldric, avait fait murer, pour ma protection. L'air sentait les feuilles humides, les baies de sorbier écrasées, plus bas, quelque chose de plus chaud, fumée de cheminée, cuir tanné, et ce parfum de cèdre et d'orage que Clément ne mettait que lorsqu'il voulait me faire perdre la tête. Impossible. Des pas sur le gravier. Lent. Mesuré. Ce rythme que je reconnaîtrais entre 1000. Puis il a parlé. Éléonore. Un seul mot. Mon prénom dans cette voix basse, légèrement éraillée, velours râpé sur du verre brisé. J'ai baissé les yeux. Il se tenait sous le sorbier, la lune découpant d'argent les traits que j'avais embrassés jusqu'au sang. Même mèche rebelle sur le front. Même cicatrice fine au sourcil gauche, souvenir d'un duel dont nous n'avions plus jamais reparlé. Même épaule large sous le manteau de voyage que j'avais reprisé de mes mains tremblantes l'hiver précédant sa mort. Mais ses yeux, ils renvoyaient la lune en ombre liquide, inhumain, prédateur, ancien. Un change-peau. Dans les Cévennes, on apprend aux enfants, quand un homme meurt violemment dans la forêt profonde, une autre créature peut se glisser dans le corps avant que l'âme ne s'échappe. Elle recoue les plaies avec de l'ombre, porte le cadavre comme un manteau, et ressort affamée de la vie qu'elle n'a jamais eue. On dit qu'une seule chose empêche la chair volée de pourrir, l'amour. L'amour brut, incommode, insupportable. La créature doit s'ancrer au cœur qui a le plus aimé le défunt, sinon la peau tombe en lambeaux avant la prochaine lune. J'étais ce cœur. Il a incliné la tête, m'observant comme le loup observe la biche qui a oublié de fuir. Descends, ma femme. Le mot « femme » est tombé de sa langue comme un miel empoisonné. J'ai ri, court, sec, le craquement de la glace sur une rivière profonde. Clément est mort. J'ai vu son sang couler sur les dalles de la chapelle. Quoi que tu sois, tu portes un cadavre. Son sourire s'est déployé, lent, dévastateur. Ce cadavre se souvient encore du son que tu fais quand tu murmures mon nom dans le noir. La chaleur m'a envahi les joues, honte et colère mêlées. Il a fait un pas. Les feuilles ne craquaient pas sous ses bottes, elles s'inclinaient, comme si la forêt elle-même s'agenouillait. Je ne suis pas venu débattre de ce que je suis, Éléonore. La cour sauvage a jugé. La peau pourrit si la veuve ne scelle pas le lien. Un baiser, librement donné, sous le sorbier qui a bu son sang. Tel est le prix. Et si je refuse? Ma voix n'a pas tremblé. J'en étais fière. Ses yeux ont viré de l'or à quelque chose de presque douloureux. Alors je pourris. Lentement. En hurlant. Et chaque hurlement sera dans la voix de l'homme que tu as aimé. Tu entendras Clément mourir encore, nuit après nuit, jusqu'à ce qu'il ne reste que des os qui murmureront encore ton prénom. Il a levé la main, paume ouverte. La lune a révélé des veines noires qui rampaient déjà sous la peau de son poignet comme les racines d'un arbre vénéneux. Choisis, petite veuve. Laisse-moi pourrir et te hanter à jamais, ou descends et achève ce que la mort a commencé. Le vent a hurlé dans la tour, faisant tinter les chaînes qui me retenaient prisonnière dans mon propre manoir. J'ai serré les barreaux jusqu'à ce que mes phalanges blanchissent. J'avais enterré Clément une fois, de mes propres mains, le cœur déjà à moitié mort. Je n'étais pas prête à le pleurer 2 fois. Pourtant quelque chose en moi affamé, furieux, douloureux s'est penché vers les barreaux, vers le monstre qui portait le seul visage que j'ai jamais vraiment aimé. Je le haïssais. Je le désirais.
Et c'est exactement ce qu'il attendait. Je n'ai pas dormi. Je suis restée assise sur le dallage glacé de la tour, genoux contre la poitrine, à fixer la porte bardée de fer comme si elle pouvait se mettre à gronder. L'aube est arrivée pâle et honteuse, peignant les murs de la couleur des échymoses anciennes. En bas, le manoir se réveillait, les domestiques qui jadis me faisaient la révérence obéissaient désormais au baron Aldric. Il me montait 2 fois par jour une miche de pain bis, un peu d'eau et détournait les yeux quand je demandais des nouvelles du monde au-delà des crêtes. Il craignait davantage la créature qui portait le visage de Clément qu'il ne craignait le fouet d'Aldric. J'avais imaginé que le change-peau enfoncerait la porte d'un coup d'épaule. On dit ces êtres-là impatients. Au lieu de cela, le silence. Un silence si dense qu'on s'y noyait. Au crépuscule du 4e soir, la serrure a cliqueté. Pas forcée. Pas brisée. Simplement, ouverte. La lourde porte a pivoté sans bruit. Il se tenait sur le seuil, nimbé par la lumière des torchers, un plateau d'argent à la main comme s'il était encore le maître de Valroche et moi l'invité d'honneur. Sur le plateau, une demi-baguette encore tiède, un petit pot de miel de châtaignier, une branche de baille de sorbier si sombre qu'elle paraissait noire. Et une clé. Fer ancien, verdi par les ans, nouée d'un ruban cramoisi. Ma clé. Celle que je portais contre la peau le soir de nos noces. Celle que j'avais jetée dans la fosse le jour où je l'avais ensevelie. Il a posé le plateau entre nous, sans franchir le seuil. Une invitation, non une intrusion. Je me suis dit que tu avais peut-être faim, ma femme. Le mot « femme » blessait moins, désormais. Il l'avait poli à force de le prononcer. Je n'ai pas bougé. Tu as fouillé la terre. J'ai fouillé la mémoire. Sa voix était basse, presque humaine. Le ruban était noué exactement comme tu l'avais laissé. 3 tours. Chance de marin, disais-tu. Ma gorge s'est nouée. Il s'est accroupi, fluide comme la fumée, et a poussé le plateau d'un doigt. La clé a tinté doucement sur l'argent. Je pourrais arracher cette porte de ses gonds, a-t-il dit. Je pourrais te traîner jusqu'en bas et prendre le baiser que la cour sauvage exige. Mais la loi est précise, Éléonore. Il faut qu'il soit librement donné. Alors j'attends. Il s'est relevé. La lune, à travers l'étroite fenêtre, creusait des ombres sous ses pommettes, faisait de la cicatrice un éclair pâle. Mange. Ou non. Te laisser mourir de faim ne ferait qu'accélérer la pourriture. Il a tourné les talons. Pourquoi te soucies-tu de moi? Ai-je lâché, la voix à vif? Tu as volé son corps. Tu as tué ce qui restait de son âme anti-grec glissant. Pourquoi feindre la douceur? Il s'est arrêté, main sur le chambranle. Long silence. J'ai cru qu'il ne répondrait pas. Puis, si bas que j'ai failli ne pas entendre, parce qu'il écoute encore. Un frisson m'a parcouru. Qui? L'homme que tu as aimé. Son âme n'est pas partie nette. Des éclats de lui collent aux os comme givre. Quand je parle avec sa voix, parfois il répond. Un sourire sans joie. Il me hait plus que toi. Et il me supplie, à chaque heure, de te protéger de moi-même. J'ai ri, un rire fêlé. Tu veux me faire croire que le fantôme de Clément est ta conscience? Je n'attends rien de toi. Il s'est retourné, pour la première fois les yeux dorés ont vacillé. Mais voilà 13 nuits que je porte cette peau, et chaque battement de cœur est emprunté. Chaque souffle a son goût. Je pensais que voler une vie serait plus simple. Il a franchi le couloir. La porte s'est refermée. Le verrou a claqué, de l'extérieur cette fois. J'ai fixé la clé jusqu'à ce que la lumière des torchers me brûle les yeux. La liberté, offerte par la créature même qui m'avait enchaîné au destin. J'aurais dû la saisir. J'aurais dû courir jusqu'à ce que mes poumons saignent, jusqu'à ce que les montagnes m'avalent. Au lieu de cela, je me suis traîné à 4 pattes, j'ai pris la branche de sorbier. Les baies étaient tièdes, comme cueillies à l'instant. Dessous, un seul pétale de bruyère blanche, la fleur que Clément glissait derrière mon oreille quand il voulait se faire pardonner une petite cruauté. J'ai serré la clé si fort que le fer m'a entaillé la paume. Je le haïssais. Je haïssais la chose qui le portait.
Et je haïssais la part traîtresse et vorace de moi qui voulait savoir jusqu'où un monstre pouvait être doux quand il essayait de ne pas me briser. Dehors, un hibou a poussé un seul cri et s'est tu. J'ai porté la clé à mes lèvres. Goût de rouille, de sel, et peut-être d'adieu. Ou de commencement. J'ai attendu que le manoir dorme. Puis j'ai passé la clé au ruban cramoisi autour de mon cou, je l'ai glissé sous ma chemise comme un cœur coupable, et j'ai descendu l'escalier en colimaçon pieds nus pour que la pierre ne me trahisse pas. La petite porte derrière la chapelle s'est ouverte sans un grincement, comme si elle aussi attendait depuis toujours. La nuit était lourde de givre et de l'odeur de neige proche. La forêt respirait, lente et ancienne, exhalant une brume argentée qui s'enroulait autour de mes chevilles. J'avais un pied sur le seuil quand sa voix a glissé depuis l'ombre du mur de la chapelle. « Tu vas quelque part, petite veuve ?» Je me suis figée. Il était adossé à l'arche de pierre, bras croisés, la lune le découpant en lames effumées. Il avait quitté le manteau de voyage de Clément, il ne portait plus qu'une chemise de lin noir, manches relevées, laissant voir les veines noires qui avaient grimpé plus haut, jusqu'au creux de sa gorge, comme du lierre sur une ruine. J'ai redressé le menton. Tu m'as donné le choix. Je te l'ai donné. Il s'est détaché du mur, s'approchant sans bruit. Mais les choix ont un prix. Franchis cette porte et le lien se tendra. Tu me sentiras dans ton sang avant d'atteindre la rivière. Chaque pas loin de moi arrachera quelque chose en toi. Demande-moi comment je le sais. Sa voix était douce, presque badine, et pourtant elle raclait mes os. J'ai fait un pas en arrière, dans la cour. Alors qu'il arrache. Quelque chose a traversé son visage trop vite pour le nommer. Douleur ? Triomphe ? Courageuse, a-t-il murmuré. Ou cruelle ? Je n'ai pas encore tranché. Il a franchi la distance en 3 enjambées silencieuses et s'est arrêté à un souffle de moi. Je sentais la chaleur anormale qui irradiait de sa peau, l'odeur de cèdre, d'orage et de quelque chose de plus sombre, comme la terre remuée après qu'on a refermé une tombe. Prends au moins ceci. Il a glissé dans ma paume un petit objet, un peigne en bois de sorbier, lisse et ancien, gravé de minuscules loups qui se poursuivent la queue. Le peigne de Clément. Il l'avait passé dans ses cheveux le matin de la chasse, en fredonnant faux. Mes doigts se sont refermés dessus malgré moi. Je te hais, ai-je soufflé. Je sais. Ses phalanges ont effleuré ma joue, légère comme une plume. La haine est honnête. Elle ralentit la pourriture. Puis il a fait une chose qui m'a vidé de mon souffle, il s'est laissé tomber sur un genou dans le givre, tête baissée, exactement comme Clément le soir où il m'avait demandé en mariage malgré la colère de sa famille. Je ne suis pas ton mari, Éléonore. Je ne le serai jamais. Mais ce corps se souvient de s'être agenouillé pour toi. Laisse-le s'agenouiller encore. Voir cette créature altière, monstrueuse, à genoux dans la boue, portant le visage de l'homme que j'avais perdu, c'était une lame qu'on tournait lentement dans la plaie. J'ai eu envie de le frapper. J'ai eu envie de le relever par les cheveux et d'effacer les mensonges de sa bouche jusqu'à ne plus savoir quel cœur battait pour qui. Au lieu de cela, j'ai passé devant lui, franchi la porte, et la forêt m'a avalé. Pendant la première lieue, j'ai couru. Les branches me fouettaient le visage, mon souffle déchirait la nuit comme un soufflet cassé. À la deuxième lieue, mes jambes brûlaient et le lien a commencé à tirer, un crochet derrière les côtes, d'abord doux, puis impérieux. Chaque pas loin de lui écorchait ma propre peau. À la 3e lieue, je suis tombée à genoux près du vieux pont de pierre et j'ai vomi givre et terreur sur les feuilles mortes. Il m'a retrouvée avant que la lune n'atteigne son zénith. Pas en courant. Simplement, là. Assis sur le parapet du pont comme s'il m'y avait toujours attendu. Les veines noires avaient atteint sa mâchoire. Tu as tenu plus longtemps que je ne le pensais, a-t-il dit doucement. Je ne pouvais plus parler. Le lien était vivant désormais, un fil rouge incandescent entre son cœur et le mien. Quand il respirait, je le sentais dans mes poumons. Il est descendu du parapet et s'est accroupi devant moi, sans me toucher. Je peux te porter jusqu'au manoir, a-t-il proposé. Ou je peux rester ici et pourrir pendant que tu t'éloignes. À toi de choisir. Toujours. J'ai regardé le peigne de sorbier encore serré dans mon poing. J'ai regardé le monstre qui portait le chagrin de mon mari comme une seconde peau.
Puis j'ai fait la seule chose qui me restait de pouvoir. Je me suis levée sur des jambes tremblantes, j'ai fait les 3 pas qui nous séparaient et j'ai posé ma main tremblante contre sa joue. Ses yeux se sont écarquillés, or et terreur mêlée. Je ne suis pas prête à t'embrasser, ai-je dit, la voix râpeuse. Mais j'ai fini de fuir cette nuit. Le soulagement qui a traversé son visage était si brut, si humain, que c'en était douloureux à regarder. Il a tourné lentement la tête et a posé ses lèvres au centre de ma paume, pas un baiser, juste la chaleur de son souffle et la rugosité de sa barbe naissante. Un serment. Ou un avertissement. Je n'ai pas retiré ma main. Quelque part dans l'obscurité, le sorbier a laissé tomber sa dernière baille rouge sang, et la forêt a soupiré comme si elle relâchait un souffle retenu depuis des siècles. Il m'a ramené avant que le soleil ne saigne sur les crêtes. Je n'ai pas résisté, j'étais trop épuisé, et le lien ronronnait comme un chat lové autour de mon cœur. Il ne m'a pas ramené à la tour. Une porte dérobée derrière les casiers à vin s'est ouverte avec un soupir. Des marches de pierre descendaient dans une obscurité vivante. Les racines du sorbier s'entremêlaient au-dessus de nous comme les côtes d'un dieu endormi. Les torchers s'allumaient sur son passage, flammes dorées léchant les baies rouges qui pleuraient du plafond. Au fond se trouvait une chambre ronde plus ancienne que le manoir. Un lit de velours noir et fourrure de loup. Un bol d'argent débordant de baille de sorbier fraîche. Un miroir d'obsidienne qui ne renvoyait aucun reflet. Il m'a déposé sur le bord du lit comme si j'étais en verre filé. La chambre des racines, a-t-il murmuré. Là où la première dame de Valroche a passé marcher avec la cour sauvage. Chaque veuve depuis s'est tenue ici. La plupart ont choisi le couteau. Quelques-unes ont choisi le monstre. Aucune n'a choisi lentement. J'ai regardé les murs, femmes sculptées offrant leur gorge à des créatures mi-ombre tandis que l'arbre buvait leur sang mêlé. Il s'est agenouillé et a délacé mes bottes abîmées avec la même révérence que Clément le matin suivant notre nuit de noces. Ses doigts ont effleuré ma cheville, le lien a flambé, et j'ai retenu un souffle. Demain la lune rouge sera à son apogée, a-t-il dit. Si nous ne sommes pas liés quand elle montera, la douleur sera intime. Nous saignerons de l'intérieur ensemble. Il a posé une baie de sorbier sur ma lèvre inférieure. Elle avait le goût du fer et de l'été. Une baie pour chaque nuit où je l'ai portée, a-t-il chuchoté. 17 restantes. Quand le bol sera vide, le cycle s'achèvera. Soit le lien se scelle, soit la peau tombe et je me disperse dans le noir. J'aurais dû la recracher. Je l'ai avalée. Son souffle s'est brisé. Les veines noires avaient atteint sa mâchoire, délicates comme du givre. Dis-moi de partir, a-t-il dit, la voix brisée. Un seul mot et je m'enchaîne dehors jusqu'à ce que je pourrisse. Je me suis levée. Je me suis approchée du miroir d'obsidienne. Il ne montrait que la fin. Apprends-moi toutes les règles, ai-je dit. Il s'est placé derrière moi, assez près pour que sa chaleur me brûle la nuque. Règle 1, chaque contact que tu autorises ralentit la pourriture. Règle 2, chaque contact refusé l'accélère pour nous deux. Règle 3. Mon reflet seul apparaissait, pas les farouches. La plus cruelle, le lien te fera désirer ce que tu as juré détruire. Et quand tu finiras par supplier, Éléonore, ce ne sera pas pour la pitié. Je me suis retournée. J'ai posé ma paume sur la pourriture qui grignotait sa joue. Sa peau brûlait comme de la soie fiévreuse. Que le jeu commence, ai-je dit. Ses yeux ont flambé d'or. La lune rouge s'est levée comme une blessure ouverte. Nous n'avons plus parlé de règles. Nous nous sommes tournés autour dans la chambre des racines, deux loups partageant la même plaie. Il gardait ses distances, mais le lien rétrécissait l'espace jusqu'à ce que l'air lui-même palpite. Je me suis lavé dans une cuve de cuivre remplie par la source chaude qui coule sous les racines. Il m'a tourné le dos, geste si humain de la part d'un être qui ne l'avait jamais été, mais je sentais son attention posée sur ma nuque comme une caresse. Quand je suis sortie, il était là avec une serviette de lin couleur de vin nouveau. Ses mains tremblaient tandis qu'il me l'enroulait autour des épaules, sans jamais effleurer ma peau. « Dis-moi ton vrai nom », ai-je soudain demandé. « Pas celui que tu as volé. » Un silence. Les torchers ont dansé sur son visage ravagé. « Je n'en avais aucun qui vaille la peine d'être gardé », a-t-il répondu. « Les noms sont des chaînes pour les créatures comme moi.
Clément m'a donné le sien en hurlant. Je l'ai pris parce qu'il avait ton goût. J'aurais dû reculer. Au lieu de cela, j'ai levé la main et j'ai suivi du bout des doigts les veines noires qui encadraient sa bouche comme une dentelle sombre. Ce soir, je t'appellerai autrement, ai-je murmuré. Rien que ce soir. Ses yeux ont fondu. Comment? À moi. Le mot a claqué entre nous comme un fouet. Il est tombé à genoux si vite que la pierre aurait dû le blesser. Tête baissée, épaules secouées de tremblement. Redis-le. À moi, ai-je répété, et le lien a chanté, féroce et doux. J'ai glissé mes doigts dans ses cheveux, les mêmes mèches rebelles que j'avais tressées en riant dans notre lit conjugal, et j'ai tiré jusqu'à ce que sa gorge se cambre. La pourriture avait atteint sa clavicule, belle dans son horreur. Je me suis penchée et j'ai posé mes lèvres au bord de la noirceur. Pas un baiser. Une prise de possession. Il a frémi si fort que les torchers ont vacillé. Prends garde, Éléonore, a-t-il râlé. Touche la pourriture et elle te goûtera en retour. J'ai appuyé plus fort. La peau sous ma bouche battait comme un second cœur. Quelque chose a répondu dans les ténèbres, un grondement bas, presque animal. Je me suis écartée. Quelle goutte! Les heures se sont écoulées. Nous n'avons pas dormi. Nous avons parlé par bribes souvenirs qui appartenaient à 3 personnes et à aucune. Il m'a raconté ce qu'il avait ressenti quand l'âme de Clément s'était brisée et qu'il s'était coulé dans les fissures. La première chose qu'il avait goûtée, mon prénom sur des lèvres mourantes. Je lui ai raconté comment j'avais griffé la terre la nuit où je l'avais enterré, hurlant jusqu'à ce que ma gorge saigne, marchandant avec tous les dieux et aucun. À un moment, je me suis retrouvée allongée sur le lit de fourrure, sa tête sur mes genoux, mes doigts peignant ses cheveux tandis que la lune rouge grimpait plus haut. Sa respiration était hachée. Les veines avaient atteint son œil gauche, la moitié de l'iris était devenue noire. Je peux mettre fin à tout cela, ai-je dit doucement. Un baiser sous le sorbier et la pourriture s'arrête. Tu vis. Il reste mort. Nous devenons ce que nous sommes. Il a tourné son visage contre mon ventre, lèvres effleurant le lin. Et si je te suppliais de ne pas le faire? Je me suis figée. J'ai porté son amour pour toi comme une armure, a-t-il murmuré contre le tissu. Si tu scelles le lien, je deviens permanent. Les éclats de lui encore prisonnier se noieront pour toujours. Il ne trouvera jamais la paix. Et moi, j'aurais volé plus qu'un corps. Le silence s'est étiré, fin comme une lame. J'ai pris son visage ravagé entre mes mains. Alors donne-moi un autre choix. Il a ri, un son brisé. Il n'y en a pas. J'ai penché mon front contre le sien. Il y en a toujours un. Dehors, la lune rouge a atteint son zénith et les racines au-dessus de nous ont saigné une sève fraîche, goûtant lentement sur la pierre comme des larmes que l'arbre attendait depuis des siècles de verser. J'ai goûté la sève sur mes lèvres, sel, fer, promesse de ruine. La lune était juste au-dessus des racines, saignant rouge à travers chaque fissure. La chambre respirait avec elle, lentement, humide, affamée. Je me suis levée. Ma chemise de lin collait à ma peau, trempée de sueur et de sève. Il m'a regardé, la moitié du visage englouti par les veines noires, l'autre moitié encore déchirante de ressemblance avec Clément. Je suis allée au bol d'argent. 17 bails étaient devenus 4. J'ai pris la dernière, je l'ai écrasée entre mes doigts jusqu'à ce que le jus coule comme du sang sur mon poignet. Puis j'ai gravi l'escalier étroit de racines qui menait au cœur même de l'arbre. Il m'a suivi sans un mot. Nous avons émergé dans le tronc creux du grand sorbier. L'arbre avait grandi autour de la tombe de Clément, son bois vivant était son cercueil. La lune coulait par une fente au perché, peignant tout en tons de blessures et d'os. Le sol était mou de baies tombées et de vieux chagrins. Je me suis tournée vers lui. C'est ici que je l'ai enterré, ai-je dit. Ici que j'ai juré de ne plus jamais aimer. Il s'est laissé tomber à genoux parmi les racines, tête baissée. La pourriture avait atteint son cœur, je voyais le noir palpiter sous le lin. Je me suis agenouillée face à lui, assez près pour que nos souffles se mêlent. Je ne te donnerai pas le baiser que la cour sauvage exige, ai-je annoncé. Sa tête s'est relevée d'un bloc. Yeux et noir, écarquillé de terreur ancienne. Mais je te donnerai ce qu'ils n'ont jamais prévu.
J'ai écrasé la dernière baille sur ma lèvre inférieure, puis j'ai posé mon pouce sur sa bouche. Il a ouvert sans hésiter. J'ai tracé la même marque sur ses lèvres jusqu'à ce que nous portions tous deux le seau de l'arbre qui avait bu la vie de mon mari. Puis je me suis penchée, sans le toucher, partageant seulement notre souffle. Je ne choisis ni ta vie ni sa mort, ai-je murmuré contre sa bouche. Je choisis le troisième chemin. Celui qui brise toutes les lois. J'ai posé mes deux paumes sur son cœur, directement sur la pourriture noire, et j'ai poussé. Pas avec les mains. Avec tout ce que je n'avais jamais dit à voix haute. Toute la rage qui m'avait maintenu en vie. Tout l'amour qui avait failli me tuer. Tout le chagrin que j'avais avalé jusqu'à ce qu'il devienne une lame. Je l'ai déversé en lui. L'arbre a hurlé. Les racines ont jailli de terre, nous enserrant comme des chaînes vivantes. Les baies ont éclaté contre notre peau, chaude et poisseuse. Les veines noires ont flambé, puis ont reculé, fuyant vers son cœur comme si elle fuyait le feu. Il a rugi un son qu'aucune gorge humaine ne pourrait produire et m'a serré contre lui si fort que mes côtes ont craqué. Une lumière blanche, féroce, a jailli de la fente de l'arbre, brûlant les ombres. J'ai senti l'âme de Clémence arrachée enfin, tempête d'yeux gris et de promesses brisées, montant à travers les branches comme une fumée. Il m'a regardé une dernière fois mon mari, vraiment lui, et a souri comme le matin de nos noces. Merci, a-t-il articulé sans voix. Puis il a disparu. La créature sous moi a convulsé, la peau se ressoudant, les veines refluant, jusqu'à ce qu'il ne reste qu'un homme marqué, tremblant, mais entier. L'arbre s'est tu. La lune est redevenue d'argent. Il m'a regardé avec des yeux qui n'étaient plus dorés, plus gris orage, mais neufs. Non empruntés. Qui es-tu maintenant, ai-je demandé, la voix brisée. Il a touché mes lèvres tachées avec une révérence tremblante. Celui que tu décideras de me permettre d'être. Et pour la première fois, j'ai cru qu'un monstre pouvait renaître. L'aube nous a trouvés encore dans le tronc creux du sorbier, enlacés dans le silence qui suit l'orage. L'arbre avait refermé sa blessure, plus de lumière rouge, seulement un gris doux filtrant à travers les feuilles comme un pardon trop cher payé. Il dormait, ou faisait semblant. Sa tête reposait sur ma poitrine, un bras verrouillé autour de ma taille comme s'il craignait que je m'évapore. J'ai suivi du doigt la cicatrice à son sourcil, celle gagnée en duel pour mon honneur bien avant que les monstres ne soient réels. Demande, a-t-il murmuré, me lisant aussi facilement que la respiration. Comment dois-je t'appeler désormais? La cour sauvage a perdu sa créance. Clément est libre. Tu es autre chose. Il a posé ses lèvres au creux sous ma clavicule, goûtant sel et sorbier. Appelle-moi comme tu m'as appelé quand la lune était rouge et que tu croyais me haïr. À moi, ai-je répondu sans hésiter. Un frisson l'a traversé, moitié rire, moitié sanglot. Alors je suis à toi, Éléonore. Rien qu'à toi. Plus de cours, plus de maléfices, plus d'âmes volées entre nous. Il s'est levé lentement, m'entraînant avec lui. Les racines se sont écartées comme des rideaux. Nous sommes sortis dans une brume matinale si dense que le manoir ressemblait à un rêve oublié. Le baron Aldric attendait sur les marches de la chapelle avec 20 hommes en armes. Son sourire était divers. La créature est purifiée, a-t-il proclamé, comme s'il en était l'auteur. Les Cévennes sont sauvées. La veuve m'épousera désormais et la lignée de Valroche continuera dignement. J'ai senti l'homme neuf à mes côtés se raidir, prêt à tuer. J'ai posé la main sur son bras. Pas de sang aujourd'hui. Aldric a éclaté de rire. Tu crois encore commander ici? J'ai avancé. La brume s'écartait de mes pieds comme si l'air lui-même se souvenait de ce que j'avais fait sous l'arbre. Je ne suis plus la veuve de Valroche, ai-je déclaré, et ma voix a porté comme une cloche sur l'eau. Je suis la femme qui a brisé la plus ancienne loi de la cour sauvage et qui a survécu. Touche à ce qui est à moi, cousin, et la forêt t'avalera avant le coucher du soleil. Les hommes derrière Aldric ont reculé, mal à l'aise. Ils avaient entendu l'arbre hurler dans la nuit. Aldric a viré au pourpre. Tu oses? Il n'a pas fini sa phrase. Mon bien-aimé n'a bougé qu'une seule fois. Un pas. Le sol sous les bottes d'Aldric s'est fendu, des racines de sorbier jaillissant comme des lances, s'arrêtant à un cheveu de sa gorge. Pars, a dit mon amour,
et sa voix était un tonnerre tranquille. Emmène tes hommes et tes ambitions, et rampe vers le sud. Si je te revois, l'arbre finira ce qu'il a commencé. Aldric a fui. Le manoir était nôtre avant que le soleil ne franchisse les crêtes. Nous n'avons pas régné avec douceur. Nous avons régné avec justice, et cela fut pire pour certains. Les saisons ont tourné. Le sorbier a refleuri blanc, puis rouge, et Sébène n'avait plus le goût des tombes. Et chaque nuit, dans la chambre des racines devenue notre chambre, j'ai appris la forme d'un homme qui n'avait pas eu de nom avant que je le lui donne. Je n'ai plus jamais prononcé le nom de Clément. Il appartient au vent désormais. J'en prononce un autre contre la peau fiévreuse et les lèvres tremblantes. Un nom qui signifie « Tu es né de mon chagrin, et j'ai choisi de t'aimer quand même ». On dit que la dame de Valroche marche sur les remparts au crépuscule avec une ombre qui n'a pas de reflet. On dit que le grand sorbier fleurit hors saison quand elle rit. On dit que si vous touchez à ce qui est à elle, la forêt s'ouvrira et vous avalera tout entier. Tout est vrai. Et les nuits calmes, quand la neige fait taire le monde, je me tiens sous l'arbre qui but autrefois le sang de mon cœur et j'écoute. Parfois, très faiblement, j'entends 2 battements sous l'écorce, l'un parti depuis longtemps, enfin en paix, l'autre resté, parce qu'une veuve a regardé un monstre et a décidé que la ruine pouvait être belle quand elle la façonnait de ses propres mains. Je pose ma paume contre le tronc. Merci, murmurai-je aux deux. L'arbre répond par une pluie de pétales blancs comme neige au clair de lune. Et quelque part dans le manoir, mon bien-aimé sans nom m'attend, les yeux ni dorés ni gris, mais de la couleur des orages qui ont appris à aimer la terre qu'il frappe. Je vais vers lui. Il nous reste une éternité de matins lents et délibérés. Et chacun commence par le même mot sur mes lèvres. À moi.